Aleluya. E pacha le Devleski, muro phral, muri phe, akana te avel pe tute ai pe cho kher, mangas te das tume ek ret lashi, ek djes lasho, kai si amare phral Inchale Paya, svintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Ek data mai but raduime sam, markar xanci turno sas amenge te konektis ame pala interneto, nas kadea lasho. Numa janav ke e mila le Devleski, e gras le Devleski, o lashipe le Devlesko, chi mekel kadea riat te nakhel, bi te na azbal tu, bi te na svintsol tu. Me naisiv le Devleske ana kadea riat ke sam ande ek than. Ana kodo mangav tutar te keres vareso sar sagda mangas tumendar, ai janav ke keren ano pachamos. Le cha familia, chi de che glaten, tu kai san dad, tu kai san dei. Le che glaten, le che borian, le cha familia, cho kher, che nepoten, chi de le sa ande ek than, akhal le sa ande ek than. Ke kadea riat mangel o Del vareso te kerel tusa, mangel o Del te del tusa duma, ai vi amendar ajukerel o Del vareso. So, ane kadea riat ame mangas te rudjis ame ek rudjimos la familiasa, le kheresa. Me pachav ano rudjimos kai phenel e vorba le Devleski, ashun savo. Kai mishkil o vas le Devlesko. Kames, phrala, pheo, kamlanas te mishkil o Del pesko vas o svinto pe cho kher, pe chi situaciona, pe cho problemo, pe chi familia? Me pachav ke yek drom si, kai e Biblia sikavel amenge, o rudjimos. O rudjimos si o drom chiro, muro, te das duma le Devlesa, te das duma le Kristosa. Numa ashun, inker mai mishto. O rudjimos si te del duma tusa o Del, ai tu le Devlesa. Koneksiona si, kontakto, relationship si, relaciona. Kai tu ai o Del san ando kontakto. Dikh che drago, dikh che mishto si, kana rudjis tu che kheresa, cha familiasa. Kam shoha chi kerdan, kam shoha chi kerdan kadea experience. Kam shoha chi zumadan, kam lajas tu, chi janes so si. Numa me rudji ma akana ano anav le Kristosko, te phagel o Del kado lashav. Janes kon rudjil mai mishto chirea familiake? Mismo tu. Janes kon sai rudjil o mai mishto chire glatenge, chire khereske? Tu kai san dad, ai tu kai san dei. Ame pachas ke kadea riat o Del si te mishkil pesko vas. Ana kodo mangle mas katar sa le phral, le phea, please, mangas tumendar. Mangas tume te keren share, te keren teilen, te partajin. Phralale, pheale, tu kai san dad, dei, shave, nepotsi, boria, le cho telefono, ai chi de pe ko chak te akhares che niamun, cha familia, che amiguria, che friends, kongodi si tu, akhar le, ker teilen, partajisar kadea video, kadea patrin, kai jal po live, mangas tutar ano anav le Kristosko, ke ashun, tu chi vazdes ekhe manushes. No. Tu vazdes e buchi le Devleski. Ai dikh kaske, cha familiake, che khereske. Kado si o plano le Devlesko. O Del si o Del la familiako. Dikhin, putres e vorba le Devleski, ai jines de anagor so kerda o Del, andel but bucha kai vo kerda, kerda yek andal mai bari bucha. O Del kerda familia. O Del rasharda familia. Ai inker mai but, o Del svintsosarda familia. Kado si lesko but, lesko gindo, lesko cego, te svintsol cho kher. De pa kado programo kai bushol o Jesus ka muro kher, kamel o Del te nakhel mismo, o Jesus te nakhel mismo, dikh kai. Na ande khangeri. Numa ka cho kher, ka cho vudar, marel, marel o Kristo. Ashun lesko glaso, puter lesko vudar, ai mek te lel pesko than o Kristo ane cho kher. Janes so rodel te kerel o Kristo? Ke me pachav ke tu kai dikhes ame, primisardan le Kristos, lan le Kristos ane cho trayo, me janav ke dav tusa duma, tu kai san kristiano, kristianka. Numa dikh so mangel o Del. Me pachav ke o Del lo tusa, ai tusa lo. Numa vo kamel te manifestil pe ane cho kher. Kodo si kaver, vo mangel te sikavel peski zor, vo kamel te manifestil, te pherel cho kher, te envahil, te pherel cho kher ana peski prezencia, ana kodo mangav tutar. Akhar che glaten, akhar che boryan, akhar che nepotsen, akhar che romes, akhar cha romnja, cha džuvlja, ai aven ande ek than, luvudisaras le Devlesko anav. Aliarav ke tu akana kai shunes ame, ek atmosfera pachaki vulisti akana ande cho kher. Mismo kai sam katse ame, nai si le Devleske, anda le phral kai si amensa katse, si amensa phral pheja kai kamas te luvudisaras le Devlesko anav, si amensa amaro phral o Abraham, nai si le Devleske anda lesko sevrimos kai da les o Del, kai vo si te phiravel le džilja amensa ande ek than. Ai me phenav ek vorba kai defial drago mange, ai rudži ma pe kodo. Me rudži ma, ashun so, te sfintsol les o Del, ashun, amenge. Te benil les o Del, ashun kaske, mange ai tuke. So da les o Del, kodo talento, kodo dono, kai avel lestar te luvudil, te barjarel le Devles, te thirdel e prezensia le Devleski, mangav te sfintsol tut ai man. Mangav so da les o Del te nakhel inčhal, ai te aresel ande cho kher, te aresel ka chi familia, te aresel kotse kai tu beshes pe kodo than, vai avesa ande cho kher, vai avesa ande chi kampina, vai kai avesa. E prezensia le Devleski te manifestil pe. Ai amaro phral o Abraham si te žutil ame ande ek than. Te barjaras, te manifestil pe e prezensia le Devleski ande cho kher. Sakda phenav ai kodo si muro rudžimos. O Jesus ka muro kher nai mai baro sfintsomos. Chi arakhesa mai but sar te avel o Jesus ka cho kher. Aven akana lokores, das angle ande le džilja, ando luvudimos le Devlesko, ai mekas te phiravel ame o Sfinto Duho le Devlesko, ai ker vareso, mangav tutar, džilabe amensa. Ande cho kher kai san, vazde ek džili ande cho kher. Vazde le vas, te avela tuke te vazdes le vas, pheo, phrala, vazde le vas. Te avela tuke te rudžis, rudžisar. Numa ker sa kado, te avel o Del glorifime, ai lesko anav barjardo ande cho kher, au nom puissant de Jésus, ando anav le Kristosko. Mek te bashel džili ande cho kher, mek te bashel luvudimos ande cho kher, mek te avel e prezensia le Devleski, te vusharavel akana cho kher, ai cha familia. Aven angle, luvudisaras le Devlesko anav ande ek than, sfintsol tu o Del. Rudži ma tute, Devla. Ek nevi zor avel pe mande. Aleluia. Adžes, Devla, chi mai darav. Amen. Adžes, Devla, chi mai rovav. Aleluia. Džanav, Devla, ke mansa sa. So phenenas tu, te phenes amensa. Kana rudži ma tute, Devla, phen. Kana rudži ma tute, Devla. Ek nevi zor avel pe mande, priznaisar. Ek nevi zor avel pe mande. Savore ande ek than. Adžes, Devla, chi mai darav. Adžes, Devla, chi mai darav. Adžes, Devla, chi mai rovav. Džanav, Devla. Džanav, Devla, ke mansa sa. Kana aves. Kana aves. Tu sastjares. Tu sastjares. Nan surja šinđo. Nan surja šinđo. Ande jekh anav čiro. Ande cho anav Kristo. Kristo. Kana aves. Tu sastjares. Sastjares. Nan surja šinđo. Ande jekh anav. Ande cho anav Kristo. Aleluia. Kana rudži ma tute, Devla. Nevi zor avel pe mande, pe muro kher, pe muri familia. Nevi zor avel pe mande. Vazda savore, adžes, Devla, chi mai darav. Adžes, Devla, chi mai darav. Adžes, Devla, chi mai rovav. Aleluia. Džanav, Devla, ke mansa sa. Aleluia, de gloria le Devles. Kana aves, tu sastjares. Nan surja šinđo. Amen. Ande cho anav Kristo. Kana vo avel, mek te avel. Mek te manifestil pe o Del. Vazde les, vazde les, vazde les akana. Nan surja šinđo. Vas le cho vas kotse kai san. Ai phen: Konik nai sar tu, savore. Konik nai sar tu. Mek te bashel kada vorba le cho kher. Konik nai, Devla, sar tute. Mek te bashel kada vorba le cho kher. Konik nai sar tu. Konik nai, Devla, sar tu. Konik nai sar tu. Akhar cha familia te jilavel. Akhar cha familia te rujil. Ai te phenel: Konik nai, Devla, sar tu. Konik nai sar tu. Konik nai sar tu. Kana aves, tu sas jare. Ande chiro anav. Ande cho anav, Cristo. Kana aves, o sastiares. Lantsuri shinjola kana. Ando anav le Cristos. Ande cho anav, Cristo. Te sikaljares e prezensia le Devleski, ker buchi mansa akana, dikh tu kai san, ai dikhes amen. Ramosar amen. Ramosar amen. Ramosar, aleluya. Phen ande cho kher, aleluya. Phen amen ande cho kher. Mek te bashen vorbi svintsome. Mek te bashen vorbi chereske. Phen amen, aleluya. Muro Del o lasho karing ma. Phen kada vorba. Muro Del o lasho karing muro kher ai karing mande. Lesko svintsomos si pe ma, phen kadia. Ai phen kadia, Devla, le o than, le muro kher. Chi anav le Devleske phen, le muro kher. Manifestisar chi gloria. Vas le cho vas kotse kai san, ai akhar e gloria le Devleski te avel ande cho kher. Ker kado cha familiasa, cha juvliasa, che glatensa, ai phen: me ai muro kher akharas e gloria le Devleski pe amaro kher. Oh, aleluya, aleluya. Che lasho amaro Del. Che baro amaro Del. Sa e gloria jal leste. Sa o luvdimo jal leste. Gloria, te na mai keren like, ke shinjol, dikh. Phralale, pheale, mangas tumendar yertimos. Na mai keren like, ke shinjol amenge koneksiona. Ai mangas te jas mai angle akana, ai te luvudisaras le Devlesko anav. Janav ke mishto tuke, phenav ke sostar, ke vi mange mishto. Aliarav e prezensia le Devleski, vi le phral, le phea kai sam katse. Aliaras e prezensia le Devleski. Amen. Katse o Del amensa. Ai jas mai angle po lokores. Mai keras tu xantsi vremia. Numa kacha vremia kuchil angla Del. Kadia vremia si kai mekel ame o Del te chiras amara familia, te avas amare glatensa, amare buriasa, amare juvliasa, amare murshesa, ai te luvudis le Devlesko anav. Kotse kai san, mangav tutar akana te keras vareso, avil e vremia kai mangas te rujis amen. O tema katar kado rujimos si ankli avri anda détresse. Inglijisko distress. Not nyamsisko, spaniolisko angustia. Ankli avri. But familii, but khera, but situazioni si kai si kodia détresse, not, angustia andel khera le manushengi. Ai kamav te dav tu yek verseto kai ramol e vorba le Devleski. Ai phenel kadia ando 2 Samuel 22, verso 7. Dikh so phenel e vorba le Devleski. Ande muri détresse, ande muri not, ande muri angustia, tsipisardem, akhardem muro Del o baro. Ai ashun, de anda pesko kher kai si ande leske amperetsia, ashundia muro glaso. Aleluya. Ai muro tsipimos areslo ji ka leske kan. Bari buchi si, phrala, pheo, te aresel cho rujimos kal Devleske kan. Amen. Bari buchi si te aresel cho tsipimos ando rujimos kai si tu, kai rujis, te aresel ji kal kan le Devleske. Kamav te phenav tuke vareso examplo, te lav tuke patreto, pilda te selav tuke. Bunivar, ando kher si mande khere, ai janes sar si, si ma tertin trin glati, tsinore mursh, si tume trin nepotsi, ai chirion ando kher, jan aven khere. Ai ma ladjol ke me sim khere, ai von avri, chirion, jan aven. Ai bulimar ferdi ashunav ke yek tsipim. Numa na tsipimos ke nervengo vai holiako. Tsipimos ke si vareso, ke dukhada pe vai vareso. Détresse. Slazo, détresse. Slazo lesko glaso are sen ka mure kan, kai avav ando kher. Janav ke lesko glaso si, ai ferdi lesko glaso ashunav, ai nashav kotse kai lo. Kana reslem ka tumaro nepoto dikhav ke malada o puro xantsi. Ai rovelas gelo. So kerdem, lem les ane mure vas. Kana lem les ane mure vas, ai lem les angali pe muro kolin, ai chidem les pe mande, janes so, vo kai rovelas ande dukh, vo kai tsipisarda pe mande, kai nas les karing, vo tsipilas, dada, dada, ashunem lesko glaso, kana lem les, la pe polokores, polokores te kalmil pe, te avel ande pacha. La pe polokores te na mai rovel. Ai chida pe pe mande, ai mishto sas leske. Kana de mishto, ashun mishto, ta vi bisterda e dukh. Bisterda e dukh, sar te na avel ke malada pe. Ajes kamav te phenav kana sa murelo. Janes so kerel o Del, kana tu tsipis, kana tu rujis. Ai tu kai san dad, tu kai san dei, rujis tu ana cho kher, rujis tu ana chi familia, dukhal tu vareso. Alares ke vareso nai mishto, ai avel dukh, avel nekazo, avel barval, ai bulimar nai tu kai te boldes tu, boldes tu ka chi familia, ai nashchi avel te jutil tu. Boldes tu ka cho kher, ai nashchi avel te jutil tu. Sar te avel granitsa, sar te na nakhel vareso godi, ai ashel o manush ane peski dukh. Numa kana tsipis po Del, sar kai ramol kado verseto. Kana tsipis po Del, ai rodes le Devles, ai ane chi dukh tsipis, Devla, skepisar ma, Devla, jutisar ma. Cho glaso nakhel inchal kado daxo, kado chardako, nakhel inchal o cheri, nakhel inchal le nuberia, ai janes kai aresel, aresel cho glaso. Tu kai rujis tu, phrala, pheo, tu kai san dad ai dei, ai rujis tu ana chi familia, aresel ji kal kan le Devleske. Ai janes sar ashunel, sar ek dad. Sar ek dad. Ai avel o Del, ai janes so kamel te kerel akana, te lel tu ane peske vas, kamanas, phrala, pheo, te lel o Del cha familia, che kheres ane peske vas. Sar kana lem mura glata, solem la, chidem la pe muro kolin. La pe polokores, polokores te na mai rovel. Ai chida pe pe mande, ai bisterda vi e dukh, kado mangel o Del. Te bistres chi dukh. Te ankalavel chi dukh. Ferdi o Kristo kerel kado. Ferdi o Kristo ankalavel e depresiona, e angustia, e détresse, e not. Ferdi vo ankalavel tut avri. Aleluya. E vorba le Devleski motsol kadia, ando Jeremia 33, phenel kadia, 31:3, iertin. Phenel o Del: Me kamav tu anda kamimos kai shora chi geto. Kado kamimos si o mai baro, janes savo? O Del kamel tu, ke tu san lesko shav, leski shei. Aleluya. Phenel e vorba le Devleski ando Romano 8:35. Ashun so phenel. Kon shai vulavela ma katar o kamimos le Kristosko? O, aleluya. Mangav, phrala, pheo, tu kai dikhes akana, te phanaves chi akhai te ashunes. Kon shai vulavel ma katar o baro kamimos le Kristosko? Ai phenel kadia: e tribulasiona, e angustia, e not, e détresse, e persekusiona, e bokh, o nekazo, o chino? No. Konika khanchi nashti vulavel tu anda katar o baro kamimos le Kristosko. Ai tu phenes mange: Apo, Lolia, kai sas o Del kana trubulas ma mai but? Sikavel mange o Del ke varekon pushel pe akana kado. Kai sas o Del kana trubusarda ma mai but? Lolia, kai sas o Del kana tsipisardem? Kai sas o Del ane muro problemo? Kai sas? But manush pushen pe ajes, no kai lo o Del? No sostar chi kerda ka cha djela, sostar chi kerda ku cha djela, sostar chi dichilo? But djene pushen pe kado divano. Kamav ajes te dav tu ek vorba de pa partea le Kristoski. Kamav ajes te dav tu ek vorba ano anav le Kristosko. Pushes tutar kai sas o Del. ande chi détresse, ande chi nota, ande chi angustia. Pushes tu kai sas o Del ande cho problema, ande cho nekazo. Kamav te phenav tuke kai sas. Ai sar amaro Psalmo 34, verso 18 phenel kadia: O Del lo pasha kodola kai si lengo ilo preznime. Janes kai sas o Del? Pasha tute. Janes kai sas o Del? Sar ek dad. Pasha tute. Chi mekla tu. Chi mekel tu. Shora chi mekela tu. Ke kadia de kuchi san leske, lesko kamimos kai si les karing cho kher. Lesko kamimos kai si les karing chi familia. Spidel le Devles, tol le Devles, te na mekel tu, te na bistrel tu. Phenel e vorba le Devleski: Me cho Del, shora chi bistrava tu, tu san dramome ande mure pelmi. Kadia phenel o Esaia. Adjes kamav te phenav che khereske ke o Del chi bisterda tu, chi mekla tu, ashunda cho glaso, kana tipisardan. Avil e vremia, adjes, aret, te ankalavel tu o Del avri. Aleluia. E vorba le Devleski mothol ando Psalmo 15, ashun so phenel: Tipisar pe mande, akhar ma, akhar ma, ande chi détresse, ande chi not, ande chi angustia. Ai me, ashun so phenel, skepiva tu, ai tu glorifisa ma. Psalmo 55. Akharesa ma, me skepiva tu, ankalavava tut avri, ai dikh, ai tu luvudisa ma, tu glorifisa ma, tu vazdesa ma. Kado kamel o Del adjes te kerel karing cho kher, karing chi familia, aleluia, aleluia. Pachav ande ek Del baro, zhumindo, alarav e prezensia le Devleski zurales. O Del o baro, o Del o zhumindo, ka peske shave prometi, shinavel, del promesa ke shora chi mekela le korkoro. Shora chi mekela le ande dukh peske shaven. Kadia phenav tuke, shora chi mekela tu, phrala, phen, tu kai san dad ai dei, cho kher, shora chi mekela tu o Del korkoro. Ande amaro traio, kai sam pe kadia phuv, musai te phenav, nakhas katar but problema, nakhas katar but difficulté, but pharimos. Numa janes so, luvudime ai baro te avel le Devlesko anav. O Del shora chi mekel tu, o Del lo tusa. Mangav akana te rudjiv ma tusa. Ai pachav ke o vast le Devlesko si te avel ai te skepil tu, ai tu si te glorifis le Devles. Akana avil e vremia kai kamav te rudjiv ma tusa. Mangav kothe kai san te les cha familia ek data mai but. Te thos cha familia pasha tute. Ai akana keras ek rudjimos. Sako rudjimos kai si te rudjiv, sako vorba kai si te phenav, si te phenes les pala mande. Si te deklaris les, si te proklamis les, si te preznais vorbi ando anav le Kristosko. Ai me pachav ke ek baro sfintsomos si te avel ande cho kher, ai phenel e vorba le Devleski ke pala so tu phenesa, kadia kerjola tuke. Pala so tu phenesa, kadia si te dikhes, kadia shinavel e vorba le Devleski. Aven rudjisavas, ai keras kado rudjimos ande than. Phandav che akha, na bister, rudjis ame te inkeras o djes katar e barval ai o brishi. Phenel e vorba le Devleski, ando Esaia phenel, vi te nakhesa anda pai, vi te avena talazurea pe tute, vi te nakhesa anda jag, vi te avela jag karing tute. Me cho Del shora chi mekav tu, ai ankalavav tut avri. Aleluia. Aven rudjis ame ande than. Ai phenas kadia. Rudjisar. Pachav ai preznaiv ke o chachipe kai si les o Del karing mande, e fidélité, e troie, inkerjol kana godi karing mande ai muro kher. Aleluia. Vo si mange muri zor ai o bah kai shai inkerjuvav lestar. Vo si mange o than, o placo, o kher, kaj shaj garadžuvav katar e barval haj o brišin. Aleluja. Phen manca. Me haj muro kher, mura familiasa luvudiva le Devles. Ande svako vremja. Ande vremja e laši, haj ande vremja e phari, e trudno. Mure murš sagda, mindik, kana godi, luvudina le Devles. Haj lesko čačipe, leski fidelity, leski fidelite, leski trohe, kaj si les karing mande haj muro kher. Me najsiv leske anda sa so me ker te avel ande muro kher, ande muro trajo. Phen kadja manca, ke me pačav ke so godi avel pe muro kher, o Del lel sama mandar, haj skepil ma, haj vazdel ma, te barjol muro pačamos, ke vo si ka kontrolo mure trajosko, haj či mekel ma. Man, mura žuvlja, muro abja, mure glaten, mura familia, ando trudno, ando pharimos, aleluja, ande bida, ando problemo, vo vazdel ma. Haj dava opral, ankljava avri pala lesko čačimos, pala leski fidelite, phen manca, pala leski trohe, kaj si les karing mande, ke vo kamel ma. Aleluja. Šora, šora, či bistrela ma, či mekela ma, ke vo dja ma peski vorba. Ke šora či mekela ma, šora či bistrela ma, šora či abandonila ma. Ferdi vo kosel mure asua, haj vazdel ma. Del ma zor peske vorbenca, te na mekav le vast tele, phen manca kana, te na mekav ma ka čino, haj ka détresse, ka not, ka distress, ka angustia. Vo si kaj sutenil ma, kaj inkerel ma. Vo si kaj del ma support, kaj vazdel ma peske vastesa o čačo, haj či dava rigate katar lesko drom. Ande l vremi, ande l momentura kaj kovljov, kaj si mange pharo, kaj si mange trudno, vo pherel ma anda peski zor. Aleluja. Vo vazdel mura familia, vazdel ma man, vazdel mura žuvlja, vazdel mure kheres. Vo vušťavel kodales kaj si čino, fatigime, haj del les peace, repos, rest, pača. Vo lel sama o Del, haj kerel karing mande haj muro kher. Del ma pača ande muro kher. Aleluja. Vazde čo vast, phen kadja vorba. Del ma pača ande muro gindo, ande muro trajo, odina, zor, pača. Sa kado deklariv haj priznaiv ke si ma ando anav le Kristosko. Phen manca kadja vorba. Vo del ma odina ande muro problemo. Aleluja. Ande muri not, ande muri détresse. Vo paruvel, aleluja, e situación. Paruvel e historia, aleluja. Anda nasur po lašo. Anda distress, anda not, anda angustia, ando skepimos, aleluja, ando anav le Kristosko. Haj akana phen manca, či akceptiv, či primiv muri anima te avel peradi, nekežime, dukhadi. Haj te bistrel muri anima ke si la jekh Del baro, kaj sagda sa zlasa haj žutisarda la, te na bistrel so kerda tuke o Del. Rudžim akana, haj phenav muri anima te na bistrel so kerda tuke o Del. Šora te na bistres ke tu salo, haj šora či mekela tu. Le zor ande čiro Del. Muri anima luvudila, barjarela, vazdela le Devles. Ke kotse, ašun so phenav tuke, ke kotse, haj ferdi kotse, ande prezencia le Devleski, Arakhesa chiri pacha ai chiro mishtimos chire animake. Sera ma ke vo si kai skepil ma. Vo si kai skepil ma anda gropa, anda har, anda problemo le dushmanosko kai anel pe mro trayo anda tunyariko. Vo si kai karing mande lo lasho ai peska vorba kolo. Vo lo barvalo ande pesko lashimos karing mro kher. Vazde cho vast ai phen kadia vorba. Sar ek dad kai si lasho karing peske shave, sa kadia o Del dikhel pe mro kher ai pe mri familia kodole yakhensa. Kodola shave kai si le dar, respekto karing leste, ashun, o Del vazdel le. Anda kodo chi darav katar e chori viasta. Aleluya. Kai avel karing mro kher, karing mri familia. Chi darav ke janav ke o Del si mansa ai chi mekel ma. Te si ke avile chori viasta pa yek drom ande mro kher. Vazde cho vast ai phen kadia. Te si ke avile yek chori viasta pa yek drom karing mro kher, musai lake te jaltar pa efta droma katar mro kher, avri katar mri familia. Chi mekav o gindo nasul te pherel mro kher, mro gindo. Mro gindo si ande pacha. Ai ando pachamos ke mro Del ankalavel ma avri anda mri détresse, distress, not, angustia, akana ando anav le Kristosko. Chi primiv, chi vazdav e viasta e nasul. Chi dav la valoro, chi dav la rindo, chi kucharav le vorbi le negatif, le perade karing mro kher. Ke janav ke mro kher vazdel la e putiara le Devleski. Ke janav ke mro Del vazdela, vazdela pe ande mro kher. Ai dichola ande vremia kai trubul. Ke chi mekel ma shora te dav po lajav karing mre dushmaya. Aleluya. Ke ande vremia le nasul, le phare, vo vuliarel, vo vuliavel ma andal gada le ketanenge. Te inkerav zuralo karing le hitreni le dushmanoske. Rujisar mansa ai ashun so phen. Rujisar mansa ai dikh so phen. Lav pe mande le tsalia le chachimaski kai si kaketana. Ai shuda mandar o gindo kai phenel mange ke chi sim chacho. Andal ginduria kai anel mange o dushmano pala trayo kai nakhlem, vai pala dosh kai kerdem angla Del. Nich me sim chacho, vazde cho vast ai phen. Na pala so kerdem me, numa pala so kerdia karing mande o Kristo mange po trushul, pala lesko svinto kuchi rat. Me sai mangav mange yertimos chachimasa ai lesa, ai vo vazdel ma, ke vo saskristino te avav me libero, free, frei, ai bidoshalo angla Del. Lav pe mande le papuchi kai del man o Del. Ai chi mai anterjov, mangav tutar te rujis mansa ai phen, chi mai anterjov, chi mai kovliuvav, muro trayo chi mai anterjula angla problemo, angla détresse, angla distress, angla not, angla angustia, angla pharimos. Lav pe mande le papuchi kai del ma o Del. Ai jav angle mure Devlesa, aleluya. Me ai muro kher jas angle le Kristosa, ai chi mai anterjuvas. Chi mai anterjuvas te vachis ame, te brigos ame. Numa jas angle te luvudis amare Devles, te vazdas lesko anav. Vi barva, vi prishin, vai problemo, nekazo, me ai muro kher jas angle le Devlesa. Ke ame lesa anderisardiam, aleluya. Varekon te phenel aleluya. Varekon te phenel amen. Amen. Aleluya. Ai incharas Pala so kerdea o Kristo, ashun, ande lesko anav, svako atako le dušmanosko, vorbi nasul, svako gindo kai kamel te peravel mure keres, anterjardol lo ando anav le Kristosko. Aleluya. Vaze chava sai phen mansa. Lav o fedevo le pachamasko ando Jesus Kristo. Lesa mudarav le flechi yagake, les ulici kai shudel o dušmano yagake, le nekazoske, la darake, le hohaimaske, kai kamel te anel mange o dušmano. Ke chi niriva, ke chi aresav, no. Muro pachamos niril, ai del opral, muro pachamos kai si ma ando Jesus, del ma puteara te mudarav kodala flechi, ai te niriv mure Devlesa ando anav le Kristosko. Muro pachamos, phen mansa, chi avelas bado ando anav le Kristosko. Pala chachimos mure Devlesko kai si les karing mande, vo kerel ma te dav ande o dina le pachamaski, ai te na darav ke vo lo mansa, muro pachamos protektil ma karing le flechi. Ai phiravav e stadi le skepimaski pe muro shero. Anda kodo proklamiv, oh, aleluya, vaze chava sai phen. Proklamiv, deklariv, preznaiv ke mure ginduria si protektime, vusharade ando anav le Kristosko. Katar svako gindo nasul, darako, depresionako, nekazosko, ando anav le Kristosko. Peravav svako atako kai tradel o dušmano te peravel muro gindo ando anav le Kristosko. Lav le armi, le weapons, kai mara ma lensa. Nai kadala phuviake, nai manusheske, numa kadala armi, len si le zor katar o Del, o juvindo, ke von si chereske, ai von birin, dashtin te peraven svako dušmano kai vazdel pe karing muro ker, ai karing muri familia. Aleluya. Anda kodo, ande putiara le Sfintone Duhoski, phen mansa. Phandav svako vorba, gindo negativ, kai si kontra pe so kamel o Del mange ai mura familiake. Numa deklariv ke sa so si chacho, aleluya, sa so si vorta, sa so si respektablo, ai jutimos, sfintsomos, len akana tsan ande muro ker. Me phen e data, phen mansa akana. Numa deklariv ke sa so si chacho, sa so si vorta, sa so si ando respekto, sa so si jutimos, sa so si sfintsomos, len akana tsan ande muro ker, ai ande muri juvli, ai ande muri glati, ando anav le Kristosko. Amen. Lav akana e sabia le Duhoski, kai si e vorba e juvindi le Devleski, te phagav, aleluya, te detruiziv svako arma, weapons le dušmanoski, kai kamen te vazden pe karing muro ker, karing muri familia, ando anav le Kristosko. E vorba le Devleski la juvindi ai chachi ande muro mui. Leski vorba phagel, shinel svako lanso. Leski vorba kerel te istral e pusta, o dezerto. Leski vorba la vuji pherdo anda leski putiara. Aleluya. Leski vorba inkerel ma. Man ai mura familia vazdel ma. Ajutil ma, pherel ma, ai ashun, ai zurarel ma leski vorba, vaze cho vas akana. Kerel te bariov ando Kristo, sar murš, sar juvli ande leste. Ai puril mange leski vorba, kon sim ande leste, ai sodi kamel ma o Del o juvindo. Ai phenel mange ke vo lo mansa. Aleluya. Aleluya. Sa kado deklariv les ando anav le Kristosko. Amen. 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 O Del ankalavel tu avri anda chi distress, anda chi détresse, anda chi not. Janes sar? Vuravel tu andel armi, andel gada, andel tsalia, lake thanake. Na bister so phenav. Kado rudjimos me pachav ke anda tuke ek baro svintsomos. Tala ke si varekon kai shunel ma akana, ai pachaja ande kado rudjimos kai rudjisala ma ande ek than, kamav te phenav tuke. Ankli avri anda cho problemo akana. Pas de cho vas opre. Ai phen: me anklav avri, me ai moro kher. Katar le atakuria le dushmanoske, katar e barvali chori, katar o gindo nasul, anklav avri ando anav le Kristosko. Oh, aleluya. Kana aves, tu sastiares. Akana. Lantsuria shindjon ande cho anav, Kristo. Kana aves. Avel akana. Lantsuria shindjon. Lantsuria shindjon ande cho anav, Kristo. Rudisar akana le Devlesa, rudisar le Devlesa. Oh, aleluya, aleluya. Rudisar le Devlesa, barjar le Kristosko. Oh, aleluya, aleluya. Oh, kinya bakarase, kinya bakarase. Na bister so rabol ando Psalmo 55. Akana profetiziv les pe cho trai. Phenel kadia: tsipisar pe mande o djes le nekazosko, le pharimasko. Ai me, ashun so phenel, skepiva tu, ai tu glorifisa man. Mangas akana te mekas ek vremia rudjimaski, dži kai bashavel amaro phral o Abraham. Yek tono cheresko. Mangas akana kodia presencia te envahir, te pherel cho kher. Akana si e vremia le rudjimaski kai kamel o Del te del tu kodia rutina ande cho gindo. Besh ande pacha. Akana. Tu ai cho kher. Tu ai cho kher. Idia baba ba sekia nagara sekia. Aleluya, aleluya. Pashol. Avel mai pashi. Pashol. Avel. Lel than ande cho kher, phirel. Avel. Lel tu ande peske vas. Aleluya. Lel tu ande peske vas akana. Sikavel mange o Del ke si ek phei kai rudjiseli anda peske shavi. Sikavel mange o Del ke si ek phei kai rudjil anda peske shavi. Tsipisardan po Del, ai kamav te phenav tuke, phei, o Del ashunda cho rudjimos. O Del ashunda cho rudjimos. Pashol, avel, avel akana. Mai pashi, mai pashi, mai pashi. Chi anima, cho duho, akana lerel ke e autorité, e zor, e putiara, o svintsomos le Kristosko pashol karing tute. Ai ando anav le Kristosko jaltar akana e dar. Jaltar akana e détresse, e not, e angustia. Vareso pa cho ilo, vareso pa cho koli te ertin. Jaltar pharipe, jaltar pharimos kai sas tu. Akana, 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 ando anav le Kristosko. Sikavel mange o Del yek dad kai chi dela dogor, chi janel sar te kerel. Phrala, daras anda so si te avel te ara. Mek ma te phenav tuke ke o Del mangel te del tu pacha le cho gindo akana, vazde cho vast tu kotse ke san. Ai avel akana e pacha ande cho gindo. Odinil cho gindo. Ashun, angla tute dikhes barval, angla tute dikhes brishin, truno, pharimos, numa ashun so, o Del del tu odina ande cho gindo. O Del del tu pacha. Ai janes so phenel ke, janes savi si e vorba ke anel ke pacha? Dikh so phenel ke o Del, phrala. Na dara, muro shav, ke me sim tusa. Tusa. Kon shai vulavel ma katar o kamimos le Kristosko? Konik. Aleluya, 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 aleluya. Luvudisaras le Devles, luvudisaras le Devles, bariar le Devles ande cho kher. Vazd e vorbi rujimaske, rujimaske. De gloria le Devles. Phen ek data mai but, glorifime te avel cho anav, Devla, baro te avel cho anav. Sa e gloria jal kate. Aleluya, aleluya. Hikia bagarase, le bagarase. Ruji ma ande l thema kai si truno, ruji ma pe l thema kai si phari. Bucha kai avel, truno kai avel. Ruji ma, ruji ma akana anda l famili. Ruji ma ando anav le Kristosko, amaro Del del tu pesko vas. Amaro Del del tu pesko vas akana. Lesko vas ankalavel tu avri. Lesko vas anzol karing cho kher. Lesko vas o chacho. Lesko vas kai si fidel. Lesko vas kai si thoe, kai si fidelity ande leste. Ankalavel tu akana avri, hai vazdel cha familia, vazdel che kheres, vazdel tu opre. Chi mai mekel tu pe dado, chi mai mekel tu pe dadi. Vazdel cho kher. Me skepiva tu, me delivriva tu anda chi not, anda chi détresse, kodo djes. Ai dikh, ai tu glorifisa ma, mangav te vazdes che vas opre, ai te phenes: glorifime te avel cho anav, muro Del, baro te avel cho anav, Devla, na isisarav tuke, muro Del. Oh, aleluya. O Del lo lasho. O Del lo lasho. Merci, Père. Nes tuke, muro Del, muro Rai. Ando anav le Kristosko ai savore phenas. Amen. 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 Oh, aleluya. Aleluya. O Del lo lasho, o Del lo baro. Pachav ke ande kadia riat o Del but mishkisarda. Mangav tutar ando anav le Kristosko. Ker buchi kadale rujimasa. Ker buchi kadia atmosfera, kadia prezensia kai si ande cho kher. Vazde la, bariar la. Kado si so trubul tu. Ai dikh, eta o tsano mai lasho kai shai avel cho kher, chi familia. Eta o tsano mai lasho. Janes kai? Ande prezensia le Devleski. Rodan, kerdan, amburim, gindisailan ke kana avela tu mai but material, o si te avel tuke mishto. Amburim kana avela tu mai but love, sar sodi si tu avela tuke mishto. Ma kamav te phenav tuke o tsano mai lasho kai shai avel tuke, tuke, cha familiake, che glatenge, che buriange, cha jugliake, che mursheske, si ande prezensia le Devleski. Kadia prezensia preznaiv la, deklariv la akana ande cho kher, ando anav le Kristosko. Polokores, mure phral, mure phea, getosaras. Ai mangav te na isisarav tumenge kai lan tumari vremia te dikhen kado programo kai bushol Jesus ka muro kher. Mangav te na isisarav le phralen kai sas mansa, amaro phral Abraham, le phral anda Kangri, le Parijoski. Ai vi amaro phral o Gino kai si leske kadia buchi po ilo, kai vo rasharel sa kadala bucha teknika, te shai dikhes tu kado, chaches phral katar o Del, sfintsol les o Del. Mangas te na isisaras sa le phralen, sa le phean, kon godi dikhlan, sa le khera, ai drago mange ke janes sosa, yek momento nakhlem le phralensa ande tumaro kher. Are janes ke sama, vi ame tusa ande cho kher. Ai janes so phenel e vorba le Devleski, kai godi tsona o paso ande l khera, phenen ke e pacha le Devleski te avel ande kado kher. Ai me kamav te phenav ke dikh, tute sim ande cho kher. Aleluya. Pachas, tusa sim, tute khere. Apo me phenav kadia, e pacha te avel pe cho kher. E pacha te avel pe kodo kher kai tu beshes. Pe chi lindri, pe cho soimos, pe cho kher, pe cho materialo, ando anav le Kristosko, sfintsol tut o Del, sfintsol tut muro Del o baro, juvindo, tut ai cha familia. Preznaiv, deklariv o rat le Kristosko pe cho kher, e pacha, o shalom le Devlesko te avel akana ande cho kher, ando anav le Kristosko. Nais sarav vi le phralenge kai musai mange te phenav, nais si le Devleske. But phral, but phea ramon amenge. Ai tsa tuke poilo, mangav tutar te keres kado mai angle. Si ame amare Messenger, kai sai ramos amenge, vai mange, vai le Ginoske, vai pe page kai si O Jesus ka muro kher. Sai ramos amenge, ramosar amenge. So nakhlan le Devlesa ande kakala djesa? So kerda tuke o Del? Mangas te ashunas témoignage, Zeugnis, marturia mangas te ashunas. So kerda o Del, testimony, mangas te ashunas so kerda tuke o Del. Na laja, ramosar amenge. Kamav te phenav tumenge. Ai vi nai musai te ramos le ame parpale katse. Sai mothon le amenge, Freddy, te janas. Amenge, amenge. Chaches phenav tumenge, but narodo ramosarda amenge, nai ame vremia, caito te phenas le sogodi kerda o Del, ma pacham aman. But famili sastile. Aleluya. Amen. But famili delivrisaileske pisarda le o Del. Ai kamav te phenav tuke. Ai chaches phenav. But famili ramosarda amenge ke vi lengo abiav rashardilo palpale. Aleluya. Aleluya. Nais sarav le Devleske ke si ame Del baro juvindo, na bister, O Jesus ka muro kher si o mai baro sfintsomos kai si avel. Ai mangav te nais sarav sa kodole phralenge, si ame mai kurko ji po kaver sabato, kai si te avel o live. Ai si te keras vareso, ke akana reslam, ai nais le Devleske lam ame anagor kadale shoneske, na kadia, Gino? Lam ame anagor kadale shonesko, injato shon. Ai rujim kerdam shtar panj video live rujimaske. Aparte, rigate si amare phral, kai si anda shkola Ibris, kai kado programo si vi lendar, kai si amare sicharitore, amare phral, servitore le Devleske, kai sako martsine, kal 11, anen tuke ek vorba katar o Del skurto. 8, 10 minutsi kai si ek divano tuke kai san dad, tuke kai san dei. Sabato, pale kal 11, me rujima tusa. Kado si rujimasko live. Ai kako lam ame akana pherjo le ek shon kai getosardam, ai nais le Devleske anda kado programo but djene dikhle les, but djene raduisaile anda kada djela, ai jas mai angle, ando anav le Kristosko. Mangav tutar vareso, partajisar, ker share, ker telen kadia buchi. Ai akana si te keras vareso, si te tsas ane kado kurko le videorea kai nakhlam le rujimaske, numa tsav vorta kotse, kerasa le Ginosa, te shinas vorta kotse ka video kai rujis ame tusa. Ai mangav tutar vareso. Na juker o kaver kurko te dikhes o live. Si te tsas kado ane kado kurko, chi de pe video, dikh e video, ai si pel temurea. Ai temo kai sai rujis tu ane cho kher. Na juker, tso te jal pe chi televiziona, pe chi fenza, pe chi TV, tso pe cho iPhone, kai avela, mek les kotse, mek te jal o rujimos ane cho kher. Mek te bashol rujimos ane cho kher, mek te bashol le djile ane cho kher. Kado si te keras ane ek tsan, me pachav ke baro sfintsomos si te avela. Ajukeras tumen, mure phral, mure phea, martsine, sar kai phenem, kal 11, si te nakhel amaro phral o Hlupi, sfintsol les o Del, anda Lima, Peru, servitoro, pastoro, sicharitori, kai si te anel tumenge e vorba le Devleski juvindi, ai sabato pale si te dikhas ame, te rujis ame po live rujimos. Ramon amenge, na bistren, ramon amenge, kamas te janas so kerda tumensa o Del. Pa soste nakhlan ando anav le Kristosko. Phenen amenge, purin amenge sar si kai skepisarda tume o Del, ai te avel luvudime ai baro lesko anav, ke me janav ke butengo ilo o Del azbada, ai ke sa kado jal o baro barimos le Devleske. Na bistren o ferzo kai chinam akana. Me skepiva tu ando djes le pharimasko, ai dikh, ai tu glorifisa ma. Janes sar sai luvudis le Devles? Phen cho testimony, cho témoignage, cho Zeugnis. Ramosar amenge, phenen amenge. Ai ame janav ke si te raduis ame kana jinasa les, ai avela vremia ke vi phenasa dui trin anda lende, ke but si ame, Gino. Ai phenasa so kerda o Del. E pacha le Devleski te avel pe sakone ekheske kai lan tumari vremia te ashunen, sfintsol tumen o Del. Nais sarav sa le phralenge, dikhav but phral, but phea si opral. Agetosaras polokores. Nais sarav savorenge kon dikhla, mekas tume akana ande pacha le Devleski, ai mai pe kacha vorba getov, sar sakda getov. O Jesus ka muro kher. Nai mai baro sfintsomos sar kadia vorba, sar te avel o Jesus ka cho kher. E pacha le Devleski te avel pe tumende. Amen.